Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдианы цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ковид ӕнудӕс ӕмӕ сезонон грипп низ ма апарахат кӕныны нысанӕн ист цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Цас ахӕсдзӕн ацы уавӕр? Цалдӕр мӕйы ӕнӕмыздӕй дыууӕ бюджетон организацийы кусджытӕн сӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕн? Республикӕйы эпидемиологон уавӕр фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг фӕкарздӕр. Сезонон гриппӕй чи фӕрынчын вӕййы, уыдоны дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсын. Фӕлӕ бирӕтӕ коронавирусӕй кӕй тӕрсынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ бафӕнды компьютерон томографи саразын. Фӕлӕ уый аразын хъӕуы дохтырты рекомендацимӕ гӕсгӕ. Ис ын куыд ӕвӕрццаг, афтӕ ӕппӕрццаг миниуджытӕ дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры уавӕр бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Нӕ республикӕйы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Сарӕх сты хуымӕтӕг грипп ӕмӕ ОРВИ-йӕ рынчынтӕ дӕр. Коронавирус бӕлвырдгонд кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ тӕвд кӕмӕ ис, уыдонӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы компьютерон томографи саразын, цӕмӕй низ кӕмӕн скарз, уыдон рабӕрӕг кӕной ӕмӕ райсой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Это диагностическая процедура, да? Вот в чем ее плюс? Он показывает, насколько поражены легкие человека, на сколько процентов, насколько тяжела пневмония, ковидная пневмония. Если человек болеет менее 5 дней, менее 5 дней, на компьютерную томографию идти не стоит, потому что изменения к тому времени в легких еще не формируются, и исследование будет неинформативным. Это первый момент. Второй момент. Как попасть к нам на компьютерную томографию? Первое. Вам необходимо взять направление в поликлинике. Это раз. Второе. Желательно, чтобы у вас был анализ на COVID и чтобы он был положительным. Иногда бывает, что анализ отрицательный, но у больного высокая температура. Тогда мы тоже примем, но необходимо, чтобы было направление с поликлиники. Компьютерная томография у нас абсолютно бесплатна. Это большая помощь нашего государства нашим согражданам. Томографи аразынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн рынчындоны ис хицӕн бахизӕн. Медицинон кусджытӕ сӕрмагонд дӕлӕдарӕсы аразынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрстытӕ. Исследование пациенту проводится в защищенной зоне. После этого само исследование перекидывается на рабочий компьютер врача. Вот вы видите здесь передо мной как раз есть одно такое исследование. Мы оцениваем его, смотрим зоны поражения. Вот в данном случае вы видите, что здесь есть затемнение в обеих легких. После этого оцениваем степень поражения в легких и выдаем заключение. В данном случае среднетяжелая форма двусторонней вирусной пневмонии. Уыимӕ иумӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ томографи аразынмӕ цӕуынц ӕрмӕст коронавирусӕй рынчынтӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг грипп кӕмӕн ис, уыдон дӕр. Афтӕмӕй дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ иу хатт томографи саразын абарӕн ис ӕвдай хатты рентген саразынимӕ. Уый стыр зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕмӕн нӕ, уыдонӕй хъуамӕ ма аразой, фӕлӕ адӕм уый не мбарынц. Конечно, это необычный рентгеновский снимок, здесь довольно большая лучевая нагрузка. У нас 64-срезовый компьютер General Electric, и излучение там 64 рентгена за один раз. Поэтому просто так делать его не рекомендуется. Вообще больше двух раз делать тоже, а если у вас, если вы пришли к нам, допустим, раньше времени, то изменения видны не будут. Потом вам должны сделать второй раз, а потом еще и третий раз, чтобы мы проконтролировали динамику. Поэтому лишний раз еще раз не подвергайте себя излучению и приходите только, если действительно в этом есть острая необходимость. Томографи кӕм аразынц, уыцы кабинеты раз вӕййы стыр рад. Иумӕ лӕууынц коронавирус кӕмӕн ис ӕмӕ хуымӕтӕг грипп кӕуыл ис, уыдон дӕр. Афтӕмӕй низ ноджы парахат кӕны ӕмӕ коронавирусӕй рынчын кӕнынц нырма бынтон ӕнӕниз адӕм дӕр. А вот просто так человек чуть-чуть себя неважно чувствует и решил сделать себе КТ, так, к сожалению, мы принимать не можем, потому что у нас огромный наплыв больных. Я приведу вам такой пример. За понедельник и за пятницу, за 2 дня мы сделали порядка 130 исследований компьютерной томографии. Это колоссальная нагрузка на персонал и на сам аппарат компьютерный томограф. Поэтому я очень попрошу вас, дорогие сограждане, соблюдать эти определенные правила. Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ боны 12 сахатӕй фыццагмӕ томографи ӕнӕрадӕй аразынц инфекцион рынчындоны пациенттӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕйыл кӕй ӕрбаласынц, уыдонӕн. Уый ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй радылӕуджытӕ равдисой ӕмбарынад ӕмӕ томографи аразынмӕ цӕуой райсомӕй 12 сахаты онг, кӕнӕ та фыццагӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ сын сӕ куысты цӕлхдуртӕ ма аразой. 12 часов дня каждый день к нам будут привозить на скорой помощи больных с инфекционной больницы. Пожалуйста, в это время не приходите, потому что в это время мы будем пропускать только больных, которые идут к нам с инфекционной больницы. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр фӕстаг рӕстӕджы фӕкарздӕр. Ивгъуыд суткӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр. Фараст адӕймагӕн сбӕлвырд инфекцийы ног хуыз. Ӕнцойбонты та ног рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 12 адӕймаджы онг. Республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ дыууын фыццӕгӕм октябрӕй дыууӕ къуырийы дӕргъы уыдзысты карантины. Дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи бахизой ӕмӕ низ мауал парахат кӕной. Ӕнӕхъуыддагӕй ма хизой ӕддӕмӕ. Куыстӕтты ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм рӕтты дарой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ стыр хъусдард здахой дезинфекци кӕныны хъуыддагмӕ. Ситуация у нас достаточно непростая. И, пожалуйста, масочный режим обязательно как на территории больницы, так и в местах массового скопления людей. Иууыл сӕйрагдӕр та грипп ӕмӕ ОРВИ-йы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд цӕрджытӕ сӕхицӕн хӕдзарон уавӕрты ма хос кӕной. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон ӕххуыс райсын. Уый стыр ахъаз у национ ӕдасдзинадӕн, цӕмӕй низ мауал парахат кӕна. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуымӕтӕг грипп ӕмӕ коронавирусы инфекци фӕзынд Дзауы районы дӕр. Районы цӕрджытӕ фыццаг рады бахатынц тагъд ӕххуысы станцӕмӕ. Кӕд нырма рынчынты нымӕц бирӕ нӕ, уӕддӕр тагъд ӕххуысы станцӕйы персонал сиды адӕммӕ, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕйӕ сӕхи бахъахъхъӕной вирусон низтӕй. Тагъд ӕххуысы станцӕ цы уавӕрты кусы, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы районы тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыстыл нырма сты тых. Фӕлӕ эпидемиологон уавӕр куы февзӕрдӕр, уӕд сӕ бахъӕудзӕн ӕххуыс, уымӕн ӕмӕ районы кусы ӕрмӕстдӕр дыууӕ тагъд ӕххуысы машинӕ. Уыдонӕй сӕ иу ныридӕгӕн у хӕлд. Дзауы районы тагъд ӕххуысы станцӕмӕ ӕрвылбон дӕр бадзурынц рынчынтӕ. Фадыгон терапевт Дзаттиаты Фатимӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн арӕн куы байгом, уӕд тагъд ӕххуысы станцӕмӕ бадзырдты нымӕц дӕр фӕфылдӕр. Фылдӕр бахатынц гриппы симптомтимӕ. Ахӕмтӕм дохтыртӕ ацӕуынц сӕрмагонд дарӕсы, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной коронавирусы инфекцийӕ. Скорая выезжает, если при необходимости в костюмах, в экипировке нужной, если есть подозрение. Больные это сообщают, по какому поводу они обращаются. Если высокая температура, то, конечно, они одеваются и надлежащим образом обслуживают больных. Больные в основном обращаются по поводу пока ОРВИ. И с кашлем, в принципе, направляются на рентгенографию в Цхинвале. Если при необходимости, им там потом делают КТ. А в принципе все пока нормально. Дзауы районы коронавирусы инфекцийӕ фӕрынчын ӕртӕ адӕймаджы ӕмӕ ныр хос кӕнынц республикон инфекцион рынчындоны. 16 стадийы зӕрдӕхсайгӕтӕ. Дохтыртӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ районы уавӕр нырма у стабилон ӕмӕ ис хъусдарды бын. Вызовов где-то до 10, до 12, вот так. Ну, в принципе, успеваем, да. Здесь пока радиус, правда, большой, фӕлӕ дӕрдты кӕмдӕрты нӕ вӕййы, где-то здесь вот пока поблизости. У нас две машины скорой помощи, но одна из них вообще уже на последнем издыхании. Вчера вообще остановилась, когда выехала. А вторая машина вот вроде пока обслуживает. Дзауы районы сабидоны ис карантин райсом та ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн скъола гриппӕй бирӕ рынчынтӕ кӕй фӕзынд, уый фӕстиуӕгӕн. Очень много больных. Но в прошлом году была такая же ситуация. Тоже было очень много ОРВИ, причем тяжелые, с высокой температурой. Здесь, в принципе, и с анализами туго. Мы анализы отправляем в Цхинвали два раза в неделю. И это все дело затягивается. Ну, конечно, мы просто надеемся, что нам помогут в городе, не оставят нас. Дзауы районы рынчындонмӕ чи бахата ӕмӕ коронавирусы инфекцийӕ чи фӕзӕрдӕхсайгӕ вӕййы, уыдон ӕрвыст ӕрцӕуынц республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ, цӕмӕй медицинон басгӕрст рацӕуой. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, цӕмӕй нӕ хъус дарӕм хуымӕтӕджы ӕдасдзинады нормӕтӕм, дарӕм маскӕтӕ, пайда кӕнӕм антисептиктӕй ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, гӕнӕн уӕвгӕ ахӕм бынӕттӕм ма цӕуӕм. Ацы домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕна алы ӕмбӕстаг дӕр, уӕд бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн стабилон эпидемиологон уавӕр. Я всех прошу, чтобы соблюдали меры, чтобы носили маски, чтобы были были в перчатках, чтобы не кучковались, чтобы оставили все эти дела. И очень сожалела о том, что открыли эту дорогу. Если бы этого не было, всего этого бы не было. До людей пока еще не дошло, что вот такое критичное положение. И что у нас, в принципе, у самих нет таких сил, чтобы справиться с этой заразой. И надо опять у кого-то что-то просить. Так что просто люди должны осознать, что если даже простое ОРВИ, они должны изолироваться и кого-то тоже уберечь от всего. Адагон терапевт ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ гриппы симптомтимӕ фылдӕр ӕрбахатынц поселочы цӕрджытӕ. Районы дӕрддзӕф хъӕутӕй нырма ацы низимӕ тагъд ӕххуысы станцмӕ ничи ӕрбахатыд. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сезонон грипп ӕмӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Уый фадат ратдзӕн, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна ӕмӕ нӕ бӕстӕйы эпидемиологон уавӕр уа ма фендыхдӕр уа. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Каникултӕ райдайдзысты рагацау дын фыццӕгӕм октябрӕй ӕмӕ адаргъ уыдзысты дыууӕ къуырийы. Карантины уыдзысты канд горӕты скъолатӕ нӕ, фӕлӕ ма районты ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Официалон фӕстиуджытӕм гӕсгӕ улӕфтытӕ уыдзысты ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ, уый фӕстӕ та райдайдзысты фӕззыгон улӕфтытӕ. Афтӕмӕй скъоладзаутӕ ахуырмӕ бацӕудзысты фарастӕм ноябрмӕ ӕввахс. Ныры онг республикӕйы стабилон эпидемиологон уавӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдӕттӕ куыстой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕрӕсейы стырдӕр горӕтты ахуырадон уагдӕттӕ карантины сты ныр дыууӕ къуырийы дӕргъы. С 21 октября текущего месяца все общеобразовательные школы по республике были закрыты на двухнедельный карантин. Связано такое решение с сезонным ростом заболевания ОРВИ и, как мы все с вами знаем, с тем, что у нас в республике появился COVID-19. К сожалению, подобные случаи у нас уже в общеобразовательных организациях имеются. И дабы не распространить данное заболевание в массовом режиме, такое решение принято, и в принципе оно своевременное, на мой взгляд. Также хочется добавить, что с данным приказом, который в ближайшее время будет разослан в общеобразовательные школы республики, будет такой пункт, как в обязательном порядке школам закрыть первую четверть текущего года в дистанционном режиме. Санитарон-эпидемиологон службӕ ахуырадон аз райдиан ӕрбарвыста сӕрмагонд гӕххӕтт алы ахуырадон уагдонмӕ дӕр, цыран дзырд цыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг санитарон домӕнтыл. Ӕрвылбон дӕр сӕрмагондӕй хъуамӕ ӕфснайд цӕуой хатӕнтӕ, ахуыргӕнджытӕ пайда кӕной гигиенӕйы ӕрмӕджытӕй. Кӕд ахуыргӕнджытӕн зын уыд маскӕты уроктӕ уадзын, уӕддӕр сӕ пайда кодтой. Зындӕр уыдис райдайӕн къласты ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ бон цалдӕр сахат куыстой маскӕты мидӕг, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ социалон бӕрн кӕй ӕмбӕрстой, уымӕ гӕсгӕ дистанцион ахуыры хуызмӕ рахызтыстӕм бирӕ фӕстӕдӕр. Мы прекрасно понимаем, что данная форма может вызвать определенные трудности среди педагогического состава, среди обучающихся. Но опыт такой весной этого года у нас был приобретен. Конечно, есть проблемы. Мы пока в форме дистанционного обучения, скажем так, опробуем это все на себе и делаем определенные выводы. Конечно, методические рекомендации тоже будут даны образовательным организациям. И подход будет обозначен, в какой форме это надо будет проводить. Но мера эта вынужденная. Конечно, мы, имеется в виду Министерство образования, рассматривали подобный шаг как крайний. К сожалению, сегодняшняя ситуация такова, что мы другого выхода пока что обозначить не можем. Уалдзӕджы дистанцион ахуыры хуызӕй пайда кодтой ӕппӕт республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ бирӕ организацион фарстытӕ аззадысты фӕстийӕ. Сезонон ӕмӕ коронавирусы гриппӕй рынчынты нымӕц куы фӕкъаддӕр уа, уӕд ахуырадон процесс фӕстӕмӕ рыздӕхдзӕн йӕ раздӕры бынатмӕ. Есть, но эта мера, она вынужденная. То есть четверть мы должны закрыть, потому как у нас идут затем осенние каникулы. Вот. И, скажем так, конечно, сказать, что никаких проблем не будет, все пройдет четко и гладко, мы тоже не можем. Мы понимаем, что будут определенные проблемы, но мы будем их решать. Ахурадон процессы фыццаг ӕмбис ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн дистанцион ахуыры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Ацы къахдзӕфтӕ фыццаг рады сты не нӕниздзинадмӕ здӕхт ӕмӕ сты рӕстӕгмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хӕдзары бадгӕ дӕр вдӕлон ма уой. Плитьяна Кукойты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы дыууӕ бюджетон организацийы ныр цалдӕр мӕй нӕ райстой куыстмызд. Кӕд ӕмӕ ацы организациты кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не сдзырдтой сӕ проблемӕйы фӕдыл, уӕддӕр уавӕр хорзырдӕм нӕ ивы. Ныр та радон хатт хатынц хицауадмӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ ацхӕссӕг Гобозтагундӕй ӕрмӕджы. Ног паддзахадон бюджетон организаци «Аланское лесничество», зӕгъгӕ, ӕмӕ паддзахадон архивы кусджытӕ ныр ӕртӕ мӕй дӕргъы нӕ райстой куыстмызд. Ацы проблемон фарст баст у ног ивӕндзинӕдтимӕ, ома фӕткдаруатӕй сырӕзт паддзахадон организацитӕ, кӕцыйы нысан уыд кусджытӕн сӕ куыстмыздыл схӕцын. Фӕлӕ ацы хъуыддаг саразыны тыххӕй хъӕуы цалдӕр процедурӕ саразын. Уыдонимӕ иумӕ ма парламентаритӕ хъуамӕ паддзахадон бюджетмӕ бахӕссой ивӕндзинӕдтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, депутаттӕн сӕ иу хай сессимӕ кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй ацы фарст баззад ӕнӕркастӕй. Централон архивы сӕргълӕууӕг Уалыты Валентина радзырдта, йӕ коллективы кӕй ис 38 адӕймаджы ӕмӕ июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ мызд кӕй нӕ райстой, уый тыххӕй. По той причине, что депутаты, часть депутатов не выходит на сессию, вот в связи с этим мы задержка в заработной плате. Когда разрешится вопрос, мы, вот сотрудники требуют, и вчера мы ходили в парламент по данному вопросу. У нас стоит конкретный вопрос о выплате задолженности сотрудникам, но никто нам не может конкретный ответ дать. Ацы проблемӕйы тыххӕй кусджытӕ тыхсынц, сӕ бон нӕ фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ балхӕнын, хӕсӕй сӕ исынц дуканитӕй, исын кредиттӕ ӕмӕ уыдон дӕр сӕ бон бафидын нӕу. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты депутаттӕм, цӕмӕй сын сӕ хъуыддаг аскъуыддзаг кӕной. Цӕмӕй нӕ зарплатӕ нӕ райстам. Налогтӕ нын ис, рухс газ фидын хъӕуы, алкӕмӕн дӕр и кредиттӕ. Российский банкты дӕр ма нӕхи банкты дӕр. Мӕ цӕнӕбон нӕу бафидын. Алы бон дӕр сын ерын процент, дневной процент начислят кӕнынц. Мӕнӕн уыдон вӕццӕгӕн нӕ мыздӕй фылдӕр слӕуджысты. Мӕнӕн баххуыс кӕнут. Обращаться кӕнӕм председатель правительствамӕ дӕр, Бекоевмӕ дӕр обращаться кодтам, парламентмӕ Таттаевмӕ дӕр обращаться кӕнӕм, никакие меры не принимаются. Ма кӕдмӕ афтӕ хъуамӕ уӕм? Просто нын срок уӕддӕр зӕгъӕд. Срок дӕр нӕ журынч. Что сразу не знаю, кредит, а мой одиночка, да. Наша не сразу не знаю. Кредит, а что мне делать? И не только кредит. Даже хӕдзары сывӕллӕттӕн сын саразун хӕйдӕр нӕ зонын. Шамӕй сын сыбылхӕну. Мына херен ӕргътӕм гӕсгӕ. Не знаю дальше. Хъӕды хӕдзарады фӕткдаруаты директор Чилӕхсаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ 42 адӕймаджы ӕртӕ мӕй дӕргъы мызд нӕ райстой. Уыдон сты паддзахадон бюджетон организаци «Аланский лесхоз»-ы хъӕдгӕстӕ. Ацы фарсты фӕдыл бахатыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр инстанцитӕм. Махмӕ нӕ бадтысты сыхсы, нӕ уыдон уыдонмӕ цыдӕр, фӕлӕ уый хъуамӕ суд кодтой сессия депутаттӕ. Мӕнӕ нӕ фидар кодтой Мӕскуыйы, обращаться кодтам президентмӕ. Президиум уыди парламентмӕ, бацыдыстӕм. Бацыдыстӕм, фӕлӕ кворум не рцыди. Én politikán ezt adom, össze Károsan messze bofidőben. Ez kurák demmes deputattan de bombozos semely. Örtön belül Vidersze сакухи. Не рохасат ме сфидорхенат. Къӕбулты Батрадз у организаци «Аланский лесхоз»-ы директор. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусджытӕн сӕ фылдӕр цӕрынц ӕрмӕст мыздӕй ӕмӕ сты уӕззау уавӕры. Одон сты иуылдӕр хъӕдгӕстӕ, одон сты ирон адӕм. Мӕ политикӕ ма дорлӕн, фӕлӕ сты избирательтӕ. Мӕ чидӕриддӕр парламенты дӕр ма исполнительной власть дӕр сты, адон тыххӕй кодтой хъӕлӕс. Мӕ курӕг сӕ дӕн, кӕд гӕнӕн ис, сӕхи хсӕн исты хуызон баныхас кӕнӕд, базурӕт мӕ мӕгуыр адӕм сӕ мызд райсой. Хӕй курӕг сӕ стӕм ӕндӕр бынтондӕр ницы. Хӕдзары хъӕуы финанстӕ хорз кӕнын мӕ махӕн ӕхсонӕй. Исты комӕй райдыдтам, мадта нӕма нӕ райстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы адӕмы уавӕр бӕллиццаг нӕу, фӕлӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы проблемон фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ хуымӕтӕг кусӕг адӕмӕн сӕ куыстмӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Гобозтагондӕ Тъехты Джоны информацион рауагъд абон. Хъӕуты цӕрджытӕ хъуамӕ ма ӕййафой куыд нуазыны, афтӕ донхӕры доны цухдзинад дӕр. Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районтӕм цӕмӕй донхӕры дон ӕнӕкъуылымпытӕй хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй донхӕргӕнӕн архы цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районтӕ пайда кӕнынц иу архы донхӕры донӕй, фӕлӕ 60 азы дӕргъы иу хатт дӕр цалцӕггонд не рцыд ӕмӕ ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Ацы аз уалдзӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕг мелиорацийы кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йыл иннӕ донхӕры рӕстӕгмӕ бакусой ӕмӕ адӕм мауал тыхсой. Каналы хсӕдыны рӕстӕджы кусджытӕ ӕмбӕлдысты стыр къуыхцытыл ӕмӕ уый аххосӕгтӕн графиктӕй ахызтысты. Фӕлӕ ныр унитарон куыстуат мелиорацийы хистӕр Хуыгаты Вадим куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы алцыдӕр уыдзӕн нывыл. Чидӕриддӕр Правобережный райони Ирыстон Знауыр район, Цхинвалский район дон ссӕуы хордӕг. Мӕн хъуамӕ сарӕзтаиккам 60 метры йӕ дӕргъ уыди лотокӕн. Фӕлӕ джы дарддӕр уыди бассейн. Майсы бассейн дӕр разынд иууылдӕр хӕлд. Мӕйты хӕрын графикӕй ахызтыстӕм гыццыл дарддӕр. Цӕмӕй иумӕ мӕйӕ сплошной йӕ бын чи у, уый хъуамӕ иуылдӕр ссӕуа иумӕ бетон. Кӕннод хицӕн бетонтӕй куы рцӕуа, уӕд авадджын. Мӕй тыххӕй дарддӕр бассейн дӕр кӕй хъӕуы аразын, ай тыххӕй графикӕй ахызтыстӕм, ӕндӕр мӕйы кӕронмӕ ныхъхъуамӕ уже аивдаид арӕзт. Куыст цӕуы ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ ноябры кӕрӕттӕм цалцӕггонд фӕуыдзӕн канал, дзуры Хуыгаты Вадим. Ацы каналы руаджы цӕрджыты цӕхӕрадӕттӕм цӕуы дон ӕмӕ уый фӕрцы сӕ бон ӕнӕкъуылымпыйӕ суыдзӕн дон сӕ дыргъбӕлӕстӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕм бафтауын. Хуыгайы-фырт ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй галиу фарсмӕ цы районтӕ хауы, уым Азнауыры районы рдӕм уыцырдыгӕй донхӕры дон ӕнӕхъӕн аз хицӕн нӕ цӕудзӕн. Гобозтагондӕ Гӕззаты Елена Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.